wathu chala mwamba chatati chala mwamba TPP oye kwayo ndiyo atati anakakuwana ndiyo atati anyike chala mwamba bwana mwandini abano basalima undirane ndipemphe abusa a James Masala 1 minute kuti atisekulire zochitika zapano zibana ndi pemphero. Tiyeni tonse tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Khristu, Mulungu wathu wokhulupirika ndi Mulungu wokoma mtima, tifuna tikulemekezeni masana ano makamaka chifukwa cha msonkhano waukulu umene mwatipasanso malo ano, pamenenso talandira mtsogoleri wathu wa chipani ichi cholemekezeka kwambiri cha DPP. Ndikupemphera kutukulira msonkhano wonse mdzanja lanu kuti Mulungu ukhale wopambana zoyankhulira zonse zimene ziyankhulire pano Yehova zikakhale zopambana. Taonani Yehova ku Malawi kuno anthu anu akulukutika avutika Yehova chifukwa cha mmene dziko lathu likuyendera pano. Ndikupemphera Yehova popeza inu ndi Mulungu amene mumatsitsa mafumu komanso ndinu Mulungu amene mumakweza mafumu. Muzaka 5 is Yehova taona kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene angakwanise Yehova kusogolera dziko ili kuwaphula anthu pa moto walawilawi umene tikudusamo msiku lale muzaka zimenezi. Ndikupemphera Yehova maka pamene tikulunjikanso pa 16 September kuti wina aliyense wa ife Malawi muno akachongele voti yake pa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mulungu wokhulupirika ndi Mulungu wokoma mtima Yehova taziwatu tazindikira Amalawi kuti muzaka zimene anayendesa ziko Profesa adachitako zinthu za mphamvu Ambuye. Taonanso kuti ndi chabwino Yehova kuti timubwezerese pa mpando. Ndikupemphera Mulungu musogolere Yehova Malawi ino kuti aphulire pa moto ndi mtumiki wanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Manja mwabusa TPP oye chala mwamba amene akuti walandira atati tenti aweveni atati TPP oye bwana mukuziona nkhope bwana anthu kusangalala bwana kungokuonani bwana aliyense akavota ndi mmene akuimverera TPP oye bwana panthawi ino mundilole bwana 1 minute ningopasa regional governor 1 minute bambo kambalame 1 minute Chala mwamba uko TPP oye Profesa Arthur Peter Mutharika oye Profesa Gertrude Mutharika former first lady Mai Wachifundo oye ulemu inu a former head of state Professor Arthur Peter Mutharika komanso a former first lady Gertrude Mutharika as a vice president yathu abano pa chigawo chapakati Mnyamata Pangolini Alfred Gangata oye a secretary general athu olemekezeka apita Mukito wachipani cha TPP chokoma oye azatu wa fraud azatu azipani ziname na tini lanu limodzi oye bwana pano ndi Bagamoyo Road pano anakudikilirani ndinabwera kudzauza kuti aipepani atati njira yonse kumene amachoka kuti wangwa anthu amatseka msewu. Ndinabwera kudzauza anthu pano adakana kuti ife sitichoka amachoka malo ano 12 koloko ya usiku. TPP oye kusonyeza kuti anthu akuno mumakonda atati eti ndechito ya regional governor ndikupempha
kudzera kwa vice president kuti atati abwere kuno lero sadabwere tombani m'manja Haruna Angasento licho TPP oye atati ngakhale mukubwerera ku chigawo chakumwera koma kozaniso nthawi akukufunani madera ena mukapereke moni anthu ena amanena kuti inuyo simungabwere kuno kusalima sabwera bwana anthu ena samakudziwani ine ndimakudziwani bwinobwino inuyo bwana chabe simufuna umayankha zinthu anthu ena amene akuphunzira ndale kumene akagwira microphone ngati mene ndagwiriramu kuyamba msonkhano kutukwa na inu mpaka kumaliza TPP oye koma inu simumayankha amayankha atati bwana chifukwa cha nthawi ineyo ndimafuna ndinene pano ndale pano pa chigawo chapakati motsogozedwa ndi Honorable Alfred Gangata tatakata usati masewe kodi bwana ari munali kutsiriza ground ino oti ujambula ino amene majambula makamera kunali masewera kumeneko ayi kumayamika ena akagwira ntchito yabwino ene bwana pano palivuwa Kaunda MP wa dera lino paliso madera ena folo mashado MP kumeneko ndofuna ndikutsimikizireni bwana tikupatsani madera amene mutikupatsani dzina mwafulumira ndani kungonena dzina Joel Chigona, Salima Central East. Stephen Mbewe, Salima North. Simon Junior Kaunda, Salima Central Bakwao. Professor Wale. Bwana likamati ndale ndizimenezi kukulitsako malonda kenaka Ephraim Isaiah Mantepa, Salima Central West. Tinaika makandidate malosewa bwana ndima amene wandibwerese kwa Vice Honorable Ben Pili kuti nawonso alankhule zikomo kwambiri. Chala mwamba TPP oye. Bwana nthawi ndilibe mwandipempha kuti ndingofukabirana ndi abale anga zamafotedwe sichoncho nanga alipo akufa kupweteka ndi MCP pano alipo akugula shuga motula alipo waona nyekwa ndi Federeza alipo afuna kusintha kuti zonse zisinthe nkhani hapa TPP oye tikachoyamba kaya unataya chofotera usadandaulo upite ukavotebe TPP oye maina atu aliko komwe tinalembetsera tugwirizaneti komanso kwakafika chifukwa cha nyekwe imene tayiona chifukwa cha mavuto amene tayaona tikungoyenera tikayang'ane pali chimanga basi TPP oye pamene pali chimanga pa president pali ndani pali atati pali ndani pali ndani tikakangofika pali chimanga tikangoti chani chocho ngacho chisakapitilire mbogosi chikakhale mkati mwa bogosi TPP oye amene sitidziwa kulemba tikangoti chani mkati mwa bogosi sichoncho nanga ena onsewo osakalimbana nawo chifukwa ukakachonga enawo ndikuwakhwacha akaitenga kuti nalo andivoid tugwirizana eti ndiye tikakafika osakanjenjemera osakapupuluma nthawi yonse ndi yanu tikaponye vote TPP oye ndikutsimikiziraniso kuti zonama ngatana tinamiza za Bridging Foundation zonama zimene afuna kuti namiza wiki ino zokuzana ndi Federeza kuti tizikula 90,000 ndi zonama za masiku awiri okha tisakhulupirire TPP oye komanso ndikusimikizireni kuti tikudziwa kuti afuna kubera chisankho abweretsa zimaballot paper zonama anyamata professor ali background ndipo zonsezo akuziona ife tikangoti mukatikapite kuvota kuti atati apite ku State House TPP oye amene akuti
chala mwamba. Chakwera atani. Chakwera atani. TPP oye. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. TPP oye. Panthawi ino ndipempha a vice president kuti bwana akuzuseni mwapase moni ana anu kuno. Bwana nimangofuna ndilankhule ichi. Bwana kuno kusalima kuli mafana ena ake ma MP akongeresi achikangawa akumazifira shuka kwambiri. TPP oye. Magaya ndikuuzeni ichi. Yambani kupakira. Inu ndi Chakwera wanuyo. Atati akulowa mboma pa 16 pano. Honorable Vice President Alfred Kangata nthawi anu kuti mutizusire bwana kuti atipatse moni zikomo kwambiri. TPP Pangolini ndi awalapo ndi Pangolini amene tikupana kodi lero Pangolini ndi amene apo eti yakhala ndekha ndi makhala Pangolini mama Pangolini ndani atati tikupana eti mwembo ndike sanchire musamake zimenezo yaye. TPP Professor Arthur Peter Mutharika talandira atati amene alandira atati akweza chala mwamba tione. TPP amene analembetsa musanamize atati chala mwamba. TPP ulemu a president atokondedwa Professor Arthur Peter Mutharika mulandole muwanu amene mukaso kachikena president wa dziko lino pa 16 September pano mulandole muwanu. Ulemu kwa former first lady Gertrude Mutharika mulandole muwanu. A secretary general Baba Mukito mulandole muwanu. A regional governor Honorable Kambalame mulandole muwanu. Ndiye nano sabe mbele pano kumakulu mafumu komanso amipingo mulandire maulemu wanu. Bwana kuno mafika ni Usalima Central constituency Honorable Simon Tinyo Gaunda bwana kuno kuli Machado MP okwana 4 amene akuyimira Salima Seino amene so akuine pa 16 pano palibe amene akulusa iyayi chifukwa anthu akusalima kuno atopa ndi boma la Maya Congress Party. Bwana kuno kusalima Central adayesetsa Maya Congress Party kuti Coastal Zone area ngati mene akhapangira nthawi muja. Ife timati kupanga msonkhano apa nawonso kupanga msonkhano apa. TPP bwana amadenga anthu akulilongwe adzikwanje mabasi mabwana kuno koma nafenso timabweranso konse ngane marapa town. TPP bwana kunoko tinapusa chikhalidwe tinauza anthu kunoko kuti asiyesa kuti Maya Congress Party ifasoni zamadzana asavoreshe MCP anthu akugona ndi njala iyayi koma bwere ku TPP kumene makhala ndi mtendere. TPP bwana ndithokoza anthu akusalima amakukonda ni kwambiri chifukwa support imene akhala kutipatsa kuno si support ya masewera iyayi. Amabwera kuno president amene akulamulira pano bwana
even ngati hafuso kwalelekeza anthu mwina amulola mosa bwana iyayi amakwera mbaluka panopa ndikumabwera kumapita. DPP oye! Bwana muno kusalima mwina ndi mavolo chiluka osalima sewera iyayi akumanamiza anthu kunena kuti akuse fertilizer zomwe akamba kale Honorable Suleiman afuna kwese fertilizer otsika mtengo 100,000 kwacha ndimodzi lokhalokha limene president sizitheka. Chosangalatsa kwambiri chonena kuti landing medi wawo Mumba anamufunsa blood band ya kuzuzu kunena kuti mali mutsisa simenti koma masimenti sakutheka kutsitsa wavomereza kuti nzovutadi ndipo sizitheka. Kodi tinene kuti zera bweze ferezo chipa ndizoona ndizabodza zimenezo amenenga kose amanena chilungamo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kore kunatha kusalima tisapusenso iyayi koma kuyambira lero tivotere tiyendera pamodzi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika monga mukhati kwenda limodzi mpaka pa 16 atali apo tavotere. DPP oye! Ndima amene a president poti tunangwa utali ndikudzutseni kuti muyankhule kumtundu wa Malawi panapo salima amene akudikira kuti amve mawu anu a president anawayankhuleni zomukambira president ziko. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Salima oye! Salima oye! Todos oye! Malinase? Mwibanji? Ine ndi bwino kwambiri. Ziko kwambiri kwa maji munanisowa osa namiza juu hai ineso nakuswani kwambiri paka 4 years inaima papa 4 years mukumbukira ndi nanya kuti ngani mfa kuti Malawi apite pasogolo musankhe DPP. Ndiwe koma ngati mfuna kuti Malawi avunde musankhe MCP. Ndiwe ndiye Malawi ndilani azona koma ena munagwa ndikusankha anthu aja komanso watu dziko lawonongeka dziko lavunda tsopano ndililoye ndipo ine Arthur Peter Mutharika ndavomera kuyimanso yefandi promusa dziko lino. Ndiboye yefuka dziko lino pavuto pya paziko sapansi Malawi ndi number 3
kama iko sawa. Debi oye. Komanso kama iko 193 pazibonsa pansi. Malawi number 3. Bantu akisoni. Komanso omvesa kisoni. Kisoni Janjala. Saumpawi. Komanso Jaboma Lankanza. Demoye. Dia ine. Diplongeza. Ine sine mbusa ina. Oma. Oma. Dikalongeza. Zima jika. Demoye. Zima jika. Jane ndikulongeza kuti chamba ndipo musaziko lino pa 16 chachiwiri ndimanga Malawi wasopano. Demoye ndimanga Malawi wokome anthu onse osati mtundu umodzi dera limodzi kapena mpingo umodzi. Koma tonse pakutipa kufika kumsana niona zimenezo akonza lero sanabwera to support mashado awo Kaunda Musamambala ndi ena jatatu aja mwasante onse kuti apite ku parliament kuti azindiuza ine mavuto anu kuti tizikonza anu takula zimenezi onse 5 apite ku parliament. Tamvana koma ngati simpita 5 ndizabwera kunotu ndela thananizo. Seriously, you talk with that minute, right? That's way, give me all that. That is the manifesto. Manifesto, my owner, in 90 pages, by internet, by website, with the access, Pelekumuzi, Mukaoze, and Hachkule, the men of Kufra Pangan, Yanga September 16. It's only 90 pages. Koma manifesto kuhusiana tena Timat is people-centered manifesto. You know what this is say? The kind of budget now 5 billion kwata. Mwezo tati jonse 5 billion kamfa kumanga sukulu kachipata kani seu kani sika inu mkwizani kujipange echi. Komanso kuti mleme ntchito anthu amizyo ngakhaini mwanso opana makobe mthumba wawo asabile kusaima kapena kunye kulilongwe kuti apeze ntchito ayi apeze ntchito mizi mwawo. Great mighty people-centered government. Zinezo tiamba plani ilipo takonza kale ila implement toyamba
Teka ndio issue ya forex. Kodi forex ikayepo, kodi ndama zipeleke, kodi mlita kwenye sama business. That will be number 1. Number 2. Lengongozo option. Tinazo. Kumaiko kunja kumaso kuno Malawi. Tigda restructure. Ngongozo zichepe. Kuliti zibweze pangono. Kuli ndama za yusale. Kuli bisekto mawaito. Ibi wae. Nagazime usizabu izime. Doko matwe. Ndiye izime tufajite izime izo. Ndiye mkavuteso munduina. Ndiye nose ndiye maandamano. Chofunika voting. Manga aninaja pili. Aliyense pano. Mukachuka lero. Wabila kumuzi. Mukaoze kama kwa twaja. Dito kudi mauze. Kudi azabote. Mauze inso. Mene azabotele. Kumansa mauze. Uje maprograme ya bwese. Simple voter. Muzatengi onsaji kulie. Kubila kwa voter. Ndibani mzakuli atambi ya chikulie. Alepa kubila pano. Kwa antuza matex. Kwa fanyanga. Mukauze. Kuda daja kujimo inonse. Yo froga mbili zimezo. Tikupila kutai. Na utai. Je mundoe kuti. Ati nyamuge kupila. Tita mparo kubala kamparo kuyo. Kwa maso tiza bwela. Tizi bwela kuno kuzakiza. Kwa jimtimozi nae wala. Difabri nyanja hii kwa Thai development ya masitima usiana transport. Kwa maso kwa mshomba zamidunu 700 kukusazipo yonsa hapa nchi. Ikile invest mshomba zinezi zaziku mashak skod kuritinga teife kudie sazipo hapa nchi. Nisomba wale wako kusalima legma. Ndima ameya nikuzwa kwambi ndo sanga kwa nkobeza sanga jonjo. Ndikote zima kwambi ambaye dafa nonse zikomo.